Wel, helo bawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn ac yn cadw'n saff. Jyst neges bach i adlu chi wybod ein bod ni'n dechrau cyfres newydd yn teithio trwy marc. A dyna fe enw'r gyfres, teithio trwy marc. A yn arwain ni o benod 13, neu'r drydydd benod ar 10, hyd at ddiwedd y llyfr yna, yr efengil yna. A'r syniad yw bod ni'n paratoi'n hunain ac yn edrych ar y daith yna. Mae Marc yn ein harwain ni trwyddo fe tan y groes ac yr atgyfodiad Iesu Grist adeg y Pasg. Felly, plis dewch ar y daith gyda ni. Bydd rhai o'r darnau yna'n cael eu trin a'i trafod ar ffilm fel hyn neu ar bregaeth ar ddydd Sul. A bydd rhai darnau yn cael eu delio gyda nhw mewn astudiaeth. Felly, os chi eisiau dod ar y daith gyda ni, mae croeso i chi. Bydd cyfeiriad e-bost yn dod lan ar y sgrin, aron@penywelcerfydd.org. Plis e-bostiwch fi neu rhoi comment ar YouTube, a mi na i wneud yn siŵr bod yr adnoddau ar gael i chi wrth i ni fynd trwy hwn gyda'n gilydd. A'r gobaith yw bod ni yn dod i garu Iesu yn fwy, neu falle yn dod i garu Iesu am y tro cyntaf, bod chi ddim wedi ystyried falle pam fod Iesu wedi marw, pam fod Iesu wedi neu sut mae Iesu wedi dod nôl yn fyw, a pa wahaniaeth mae hwnna'n gwneud i'n bywyd ni. Felly cyfle grêt i bawb i ddod gyda'n gilydd ar y daith yma. Pobl Penywel, just disclaimer bach, sdim rhaid i chi ar e-bost i fi, byddwch chi'n cael popeth beth bynnag. Felly dyna ni, nes cael rhannu neges fach gyda chi nawr, gobeithio bod pawb yn iawn. Tla.